Akatha chonde osamaswa phala akulu adatelo pachoka pamudza bala umasiya pazosati mulomo tikapatsidwa tumwayi sife madolo tikufera njia mbale padziko mpano aluso hali. Amina, Amina, eh, Amina. Silvaja kwani, eh, Amina. Ndikaja kwani, eh, Amina. Uthenga wakuti ndikhale mugulu nkubwera ku sukulu naulandira bwino chifukwa ndi chinthu cha mtengo wapatali munthu omwe anabereka kubweranso ku sukulu. Timaziwa pala anthu ena ku sukuluko amazimva omwe sanaberekepo, ife tinachivomereza kuti ife tikaphunzira nawo anthu amenewo. Sitinawerenge zoti akatinena zambiri zambiri zoti awa anabereka abwera ku sukulu, sitinasamala zimenezo koma pakalipo ndikupitiriza maphunziro athu. Dzina langa ndine Dorika Ntope, ndimachokera Group Village Headman Chimbalanga, boma la Mulanje, TA Juma. Gulu la ADRA Malawi landipindulira zinthu zambiri chifukwa ndimayelekeza kuti ngati ndatenga mimba ndabereka ndiye kuti tsogolo langa lathera pompo, koma ayi, panopa ndatha kuphunziramo zambiri kuti panopanso ndili ndi mwayi wobwereranso ku sukulu kuti ADRA Malawi chifukwa yandiphunzitsa maluso osiyanasiyana. Dzina langa ndine Peter Ulala Galima wa mudzi mwa Group Village Headman Chimbalanga, TA Juma, boma lomwe lino la Mulanje. Ndimagwira ntchito ndi asikana amene analekeza maphunziro pa njira, mwa njira yoti posatengera kuti ndi primary kapena secondary school. Timawakopa asikanawa kubwera pa gulu lawo, kumakhala pa gulu limodzi ndi kumakambirana. Mwa icho tili ndi asikana osachepera 21 amene ali mgulu limodzi la When a Mother is a Child. Amene wawo tili ndi mwa asikana 21 tili ndi asikana 4 amene tinakwanisa ndithu kuwakopa kubwerera ku sukulu za secondary school. Mmodzi wa 5 tinakwanisanso kumkopa kubwerera ku primary school, kuti anali atayamba kale banja, tinakamtenga ku banja ndi kubwerera ku primary school ndithu. Nditangomva kuti sikana wanga wachimwitsidwa sukulu, nadandaula kwambiri ndipo nadera nkhawa kwambiri chifukwa kuti sikana nimene amene amamukhulupirira kwambiri pa sukulu ndipo anali wanzeru kwambiri. Kuchoka amene momwe ndamene nadandaula kwambiri mtima wanga wonse. Nachilandira kuti mtima mwanga sunapume bwino, chimene chinandikondera kuti so mwana ayenera kubwerera ku sukulu kawiri ndi mulande mwana wake ndimeneyo zilili kufika nalero. Titaona kuti wachimwitsidwa sukulu mwanayi, ndinaona kuti banja sinamuthandize, ndinamubwezeranso mwanayi kupita ku sukulu kawiri. Choncho panopa anayamba sukulu, kubwerera sukulu, banja anasiyana. Tikufera njia mbale padziko. Odi, odi. Zikomo. Eh. Eh, eh. Hey. Kuti kuti madanda ulatu tati koma tikapezako. Ayi, mandipezera chisomo. Eh. Pano pandikuchoka simukaona kuti ndakonzeka kale. Hayi, ndi mwayi, Mulungu ationa. Ndikhala pompano. Eh, ati ngokhala pompa. Kapena nyumba? Hayi. Pompa. Khale pompa. Oh. Khale pompa basi. Hey, pepa, ndikhala mwamba. Oh, mukhala mwamba. Eh, izi zikundipweteka. Inu khalani. Eh. Mmavutika sopaja kudzuka. Kudzuka, eh. Muli bwanji? Ndili bwino, kaya inuyo? Ndili bwino. Zikomo. Muli bwa? Tili bwino, kaya inu azakhala? Tili bwino. Kaya pakhomo pano pali bwanji? Ayi, pano pali bwino. Eti. Eh. Chabwino. Pano paso ndimachoka pano. Oh. Eh. Tachita mwayeti. Eh. Eh. Muchokera kuti? Kunyumba. Kunyumba? Eh. Mupita kuti? Kuno. Mese tafika kuno azakhala. Eh, amafika kunoko. Eh. Tikuchokera. Ulendo ngwa kuchoka kunyumba wakunoko unali wakuno ndithu. Eh. Mavuto kujeni kunyumbako. Mavuto. Njala. Eh. Ii. Njala makomomu, njala. Chabwino mvula yavumba, abonongwe tikuwapeza, komano chinzake cha ujenicho chokuti tidyere abonongwecho, Eh. tidyere ankhwaniwo, Eh. ndi chimene chisowatu. Eh. Eh, Chimanga. ufa, chimanga kulibe. Ndiye mwatiteko tinyamulane. Eh. Eh? Mwatitiye tinyamulane tidzipita kumene kuja. Nanga tikanatenga kutiko chokudya Mwati chifukwa ife mudzatenga? ndetu kusalidwatu umuzi kundetu kusalidwa. Amabungwe Amabungwe akugawa. Eya. Chimanga chikugawidwa ndithu ndi amabungwe, koma ifetu olo Ataleta abale awo kutawo kumanena inuyi kuteko sitipasidwa ata chifukwa cha inu. Ndikukuwuzani ndetati Inu iyi yomwe- nanga Kodi mmesa muli ndi foni? Eh? Inu mulibe foni? Nanga si mufoni mumafuna makobidi kuti ndi Olo yofulashira mulibe? Ata olo please call me, please call me, please call me, ata makobidi a please call me mulibe. Imene munatenga ndalamayo kuyendera kubwerera nayo kunoko, simudakapatula ayi kundimbira foni? Sopano tikanapatula, simukananena kuti tibwere? Nde akanapatula nkuyimbira foni, sitikanasowaso chobwerera ku. Koma tumwandilakwira. Talakwaso chaniso munthu okhala m'bale wathu? Muoneka ngati kuti simumandiganizira bwinobwino. Kuno kuti nkutauni, kutauni ndikovuta. Kutauni kungavute kusiyana ndi kumuzi? Ehe. Ii. Kutauni kumudzi kuja mmatha kulowa khomo ili, khomo ili, mwina ukapempha mchere. Kuti mutha ukapempha kwa gogo mchere, mutha ukapempha kwa zakhali mchere, mutha ukapempha kwa malume mchere. Ndeta Koma munotu mmene takhalira pano, mmene ndakhalira pano, palibe khomo limene ndingapita ukapempha. Chimene Nde ninga inuyo mukunyamuka opanda china chilichonse, mwangomanga maduku anu, nkuvala timalaya tanu ndi nsalu yanu, nkudzalowa mnyumbamo. Chimene mmati mudzasinthira mutati mwagona nja mudzachitenga kuti? Ndikuyankheni zokunazo kuti masiku ano tikumuzi nchimozimozi kutauni. Bwanji? Zimene mwayankhula papa, Eh. ungapite khomo la munthu ukapemphe mchere? Eh. Ah, khomo la mchere ndani? Aliyense amati wagula. Aliyense amapanga zachi. Mukakhala tu pawiri panu simmauzana zolondola. Ine ndimati ndikamabwera umodzi mmakutumizirani uthenga kuti ineyo ndikubwera. Muli ndi zoyenerera. Eya, ndika mmene muja ndimafuna kuti ndikakupezeni, mwina kukhoza kukhala kuti kwachitika mavuto mwachokapo, ine nkapeza pa nyumba paja palibe anthu. Kodi ine mangondiona ngati chipilala chokhala panopo? Inu anthu akwathu simmaganiza bwinobwino. Danga lero mutati mugone mufuta chiyani? Poti Kulibe zofunda zofunda. ndachapa. Nyumba imene yakhalira nyumba. Ndachapa zofunda, ndachapa. Ah, tifunda. Nde Sanu. ndimene kulili kunjaku sidzinaume. Nde inuyo basi mwangobwera mulili mmene mulilimo, mukasamba muvala cha Komabe mukanangoti Iye muzikhala mmaganizo. Kodi chimanga munthu angachokera kumudzi kudzatenga chimanga mtawuni, mukachisenze chimanga cho mtawuni, makakwera nacho basi, anthu akakufunsani kuti muchokera Nanga kumudzi kumudzi kwatu kuchani? kulibetu chimangatu. Mulibe manyazi inu. Amene Simalima. Amene atatifunse ndiye ndiopanda Inu nzeru. simalima inu. Tikulima ife. Ndimakudzudzulani. Tikulima. Kulima mafuna muyambe kuti mvula yagwa nde mudzilowa m'munda. Inenso ndine munthu. Kodi kulima- Chimanga singakupatseni bagi ndidule, inuyo bagi apa, winanso lake apa, mudzipita ukoko mumanena kuti chimanga mulipira mbasi, mayi lipirani chimangacho. Inuyo Koma zoona mwapanda manyazi. Mukanena zakhali kuti ife sitimalima ndiye mukunama. Munda wanu Ife wakukulipirani ndani? timalima ife, komanso mundamo mmafuna chinzake kufunika fetereza. Si zimene tikunena zozo kuti ife sitipasidwa chifukwa cha inu? Nde ndatopa nanu. Olo makopo nimuona ngati kuti tinalandira ife. Ii, musabwerere imene yoyo, ndatopa nanu. Mmadziwa atu za inu. Inu ntchito yanu kumwa. Anandiuza mama. Nimafuna ndizichosa Ndipo nkhawa. Nimafuna ndizichosa nkhawa. Ehe, anthu atakabwera kwa inuyo ndi amene amadzafunsa kuti matereko alipo angati mmudzi muno. Inuyo nkumachitodziona kuti pakuti akuvira, pakuti akuphikitsa, pakuti atereka, pakuti lewomwa lero inuyo. Ah, nangano Koma imene nkhani yonseyi ndiyo zapemphera chimanga Eh, ife? sindikufuna. Ndipo koma olo Sindikufuna ineyo, inenso ya ndine chimanga munthu matopa. chomutipasa simutipasa. Sindikupatsani. Oh. Eh. Simutipasa. Ndikupatsani ndalama yoti mudzipitira, koma chimanga sindikutanini, sindikupatsani. Nde tikagone nayoso. Eh. Nde mukhoza umapita, dikirani kapena ndingotenga transport yoti mupitire. Deya yekha kulibe. Musakabwere inu, musaninyaze inuyo. Deya chabwino, deya yekha nene munakagonola kayambiriti mabale kutilandira kwake nkumene. Ndipo sa akunyasidwa nafe. Kwambiri. Akunyasidwa nafe ndipo khala m'bale wawo. Aoneseratu. Kanaziwa sinikanabweratu. Koma nanga sitimati mwina mwake tipeza kukena kaka. Muli bwanji? Tili bwino kaye. Muli bwanji? Tibwino kaye. Tili bwino ndithu. Bwanji? Koma azimayi. Eh, Basi mwangobwera. Umafuna tita? Iya. Ungobwera basi. Umafuna titani? Eh? Utanthauza chani kodi? Umafuna Ah, utita? ah, azimayi. Kumakhala ndi discipline. Mene amanenera amayi aja. Eh? Akutuma? Iya, sananditume iya. Sopano? Ine monga munthu. Ukuyankhula ngati ndani? Eya, ngati munthu nzanu kuninga kuthandizana maganizo. Iya, ukuyankhula ngati ndani munthu wa ntchito wa pakhomo pano? Ukuyankhula ngati ndani iwe? Because ati kukhala wa ntchito mene mukuneneramo, koma kuyankhula za nzeru kwa inuyo. Uzidziwa kuti ntchito ndi mtengo. Nawenso uzakhoza kuchosedwa pano kufuna chithandizo kwa wina wake. Iwe kutitenga ife ngati ndani? Ndipo iweyo Tingangobwera ine- tabwera pakhomo pa ndani pa m'bale wathu tupa. Eh, mwabwera Iwe pakhomo pa- tisakukhuze. Iwe ndi abale ako. Iwe kukhala pano ndi abale ako kutumbwatumbwa nkumati yankhula pa ndi abale ako? Eh? Ndi abale ako? Ndiye Ndi uli ndi abwana mphamvu anga. uli ndi mphamvu yanji yoti yankhula Ndi iwe? abwana anga. Eh, Eh, ndi abwana Tisiye anga. tiyankhule ndi abwana ako iwe sizikukukhuza. Sizikundikhuza. Titakuchosa ntchito. Sizikundikhuza. So titakuchosa ntchito Munandilemba. Mundichose inu Ukuona munandilemba. ngati kuti ife sitingakuchose ntchito? Ukuona ngati sitingakuchose ntchito ife? Inu, inu simungandichose ineyo ntchito. Ah. Inu simunandilembe. Ndiye Mwandimva? ndikukuza akutuma. Akutuma kuti uyankhule zimene. Ndikuti ndimafuna thandizane no maganizo. Kutithandiza Palipo chani? ndikuma ndimamva zomwe manena. Iwe ngati ukukhuta uzingokhuta wamva? Usatitengere ifeso Ine kapena ndikukhutadi. Eh. Komanso ngati ili njala kumabwera mwa discipline. Mwandimva? Uli ndi vuto wamva. Kubwera ndi matumba matumba chonchi matumba matumba mukanyamula chani kuno. Akukuza matumbo. Ah. Akukuza matumbo. Kubwera ndi matumba chonchi. Timakatengera za iweyo. Mzaine ndiye Za kuti abale chani. wathu tizimene akanatipasa timakatengera za abale athu. Sikuti za iweyo. Ndikabwera kumuzi iyayi olo ndikabwera kumuzi kucha munayamba mwanenapo kuti awa maungu mukhala pasi mkamapita mkamazanyamula Iwe munda wawo sumauziwa. munda wawo ndimauziwa Iwe ukuyankhula ine ake sana yankhula iwe inu kuyankhula simati ngati ndi ndiwe abale ndani. anu Eh, ndi abale simati anu. kuyankhula ngati abale anu ndimabwera kumuzi kuja andituma katenge chimanga ine kumabwera kumene kuchako munayamba mwanenapo kuti akatiye ukaye ukapasa abale anu ndeyero Anayamba mukungobwera kutuma basi ukatenge maungu basi kwa kubwera veveya veveya matumba Koma iwe, Iya, iya, kuti Usandipulise chani? ngozi Kuti chani? wako. Ngozi mwayiphula kale, ngozi mwayiphula kale. Uzikuyambika kuti ukukuta Ine wako. ndikukuta kumene. Uziziwa kuti tsiku linake mtengo mouzagwamo. Pena pake anthu Mtengo tiziganiza. mouzagwamo. Eh, Tiziganiza, tiziganiza. Koma pena pake anthu tiziganiza. Ainaka sana tiyankhule Eh? iwe kuti yankhula ngati ndiwe ndani. Mwina iwo- Ainaka sana tiyankhule. mwina iwo akuchitani manyazi. Ainaka ndiye iwe uli Eh, mphamvu. Iwo akuchitani Iwe ndiye manyazi. sikuchita manyazi Ine kwa ife. ndikukuuzani chilungamo. Chilungamo chachani. Ah, ah. Kumuzi- Uzichepese. Abale. Uzichepese kwa Anthu ife wako. fetu kangachepe. Ndi kwa m'bale wathu tupa. Eh, kangachepe M'bale wathu. timandothandizana, kangachepe. Ngati ukukhuta zikhuta chonchi tione ngati utuzikhuta Iya, mpaka iya, nakalikali. kungoti basi, basi. Basi, basi, Basi basi. kumango pamene momwe basi. Eya, maphunziro omwe tinakaphunzira kwa ADRA anatipindulira kopambana chifukwa choti ufa wa mbatata timatha kuyitaya ndipo kumbali ya ndiwo zamasamba timatha kuononga kumangodikira zinja yokhayokha tikalima zokudya zija zikatha tathera pomponso nafe. Komano ADRA ndikuwathokoza ndipo ndizathokoza mpaka kale chifukwa choti ndaphunzirapo zingapo zomwe sindimaziwa kuli monga mtoliro nandolo amene akumatipasa tikutha kuphika nandoloja nkuphikanso kholoja kuusiya pambali ndiye kuti tadya zokudya zachani zamagulu zokwanira. Uwu ndi mfunso wa sabola. Nyengo yathu ino imafika saizi yoti sabola amasowa ndiyeno nyengo ya zuwa ino timadula sabola nkumuyanika mvula ikagundika zinja uja timangotenga sabola nkumatani umagwiritsa ntchito nkumadya pamapezeka kuti pa nyumba sabola satani sasowayi nthawi ina iliyonse timadya sabola ndiye nthuyu ali mpalewa. Sono izizi ndi chani ufa wa mapira timati chimera timanyika chimera nkukagayisa ndiye timaphika nthobwa timatenga chimerachi nkutani nkuyika mmene momo ndiye kuti anthu amatani amamwa zimene zija kwa zuwa lonse popandanso njala ina iliyonse. Izozo zikuoneka mphalezo ndi mfunso wa mabilingano. Mabilingano zimayendera zuwa zimayenderanso nyengo ya mvula ndiyeno nyengo ya mvula kumapezeka kuti mabilingano amapezeka timayanika zimenezi mvula ikati yagundika ndiyo zikusowa timangotapa izizi nkumatani nkumaphika nkumadya pa nyumba ndiyo sizitani sizisowa timadya. Ndiyeno izizi zili mujumbozi ndi mpiru. Mpiru umayenderanso chani zuwa. Zuwa likafika mpiru umasowa ndiyeno nyengo imeneyo kumapezeka kuti ya mvula ija timafusa mpiru uja nkuuyanika zuwa likafika chonchi timangotapa nkumatani nkumaphika pa nyumba ndiyo sizitani sizisowa. Lero ndifuna ndifunse. Funsani. Eh. Tsiku lijali. Zinakhala bwanji kuti inuyo muntume nzanu uja? Kuti azandiuze kuti inu mundifuna. Kodi masiku ano ukafuna kutumiza email umapita wekha? Masa umatumiza pa kompyuta? Munkaona ngati ndilalata? Iyayi. Koma umayenda udziwe kuti okay, ndifuna nditumize email, kompyuta ndiyi, message, phone ndiyi. Ndiye ndafuna kuti ine uthenga wanga ubwere kwa iweyo. Ndiye kuona muzira nzanga uja ta ukamuuze. Ife naona phazitu. Munaona ya? Nakuona phazi. Amene sanali ntavala sapa. Iyayi, nalona phazi. Sunachosa phazi sabata limodzi kamwe maka kutentha. Ndaona phazi nati phazi ilili. Munthu wake ndokongola. Ndinalisatira phazilo. Kangafika pamutu ndati basi. Nditenga. Ine Eh. ari akufunani ndendire akukufuna ati awo uyo. Alo uyu ali apoyo. Uyo ali apo. Ndendire osabwera yekha bwanji. Ehe. Ndiyenu Basi. kwabe iso umandikondatu. Eh? Mulungu akalemba walemba. Eh. Chifukwa mtangokuona mtima wanga unapanga genjenge. Iwenso genjenge. Ah ah inu mwanza kwanyu lunagwedera. Aa, nakuona. Ah. Iyayi ndithu. Ndipo ine ndasanga nthawi ija utangotiza theka. Sinagonetu. Usiku uja. Ii, sinagone basi ne pukutu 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 kusangalala pukutu pukutu chipumi pati pwe. Ambuye zikomo. Pwe. Ambuye zikomo. Ndiye siku lawo ukwatilija ino kala phe ndati this one is mine. Odi. I should stop poaching. Odi. Ah ah. Eh, afike. Ngatsele chiduletu. Oh. Eh, komwe kuona mankhwala. Ah ah, ine ndikudabwa. Ndithudi. Tulandireni. Abale. Zikomo. Eh. Mpando. Ayi ndikhala pa. Eh. Eh. Chabu. Ayi. Ayi, mukhalire mpando ine ndikhala. Ah, maya sikono akhale Eh? patipo. Akhale apa. Usangopita kunyumbako. Ife tachoka kuja kusiya mwana ndi antchito jabwera kuti tizicheza nkhani zathu. Ndiye akhale pani papa. Apongozi ndingale inu kwanu zingathekeni ndi ndi apa pali. Tete amveni kaye kuti abwerera chani. Khala ndi pampando. Ayi ndikhalire mwana. Inu mayi musakhale pitani kunyumba kuti kupezani kunyumbako. Nanga si pano pati kucheza. Tulandireni. Ayi ndibweretsa. Ndichibweretsa. Apa sinapitenso kunyumbako mwapeza kumene kuti kuni bwanji. Unalitu koma osachedwa. Muchedwa kuno kwa mwana wanu muchedwa. Muchedwa. Nanga mwadya? Koma mankhwala watinga mtundu wanje adandiuza wina wake. Ndi aloe vera amene mankhwala tikuwuzani. Pitani mukampeze sikono ukoko muzisowa ntchito yakupasani chakudya mudye. Ndani natsele chiduleyi koma ndekula galu. Pitani mayi akakula kwakulu pana galu amukansula jakisoni. Musaone ngati ndi chipongwe. Ife timakhala ndi nthawi yathu eni yake ife yokumbukira kale, kumacheza, kumauzana nthano. Chabwino ndapita. Sindikuti mupite, ndikuti mupite mnyumba. Ayi ndikupita. Anyanyala. Asunthira kuno. Eh, maya sikono, ine ndikati ndi mkazi. Eh. Ndiweyo. Eh. Ine sindizakukwatira mkazi wina. Mkazi wanga ndi iwe. Olo ntafu. Olo utati wamwalira. Ndipo mawu amene kuti utamwalira sindimafuna kuwaganizira. Mulungu anandipasa mkazi ani mkaziyo ndi iweyo. Ndiye ndafuna ndikuuze izi. Ndakupeza iweyo mano atazaza mkamwa. Unandipeza ine mano atazaza mkamwa. Eh. Okay? Eh. Unabwera kwanu ndi za kwanu. Ndabwera ndi kwathu ndi za kwathu. Umayimva izi. Yankhulani. Imva izi. Ndili chero. Ine inavinidwa. Eh. Anatiuza kuti mkazi ndi ndani uzimuyang'anira bwanji. Sindikuziwa ngati kwanu unavinidwa kuti mwamuna ndi ndani umamuyang'anira bwanji sindikuziwa. Koma ine vuto langa ndi iwe nali munga iwe mkazi wanga. One, ndikuona ngati chakudya pamuzi pano pa compound pano chakudya akutithera ndi anthu obwera. Anthu achi akwanu. Abwere ambuya ako aja, abwere alongo ako, abwere basi no uje ni anti yako abwere apa si adya leroli. Kumabwera anthu ambiri mbiri afuna akapeza anthu ntchito tingozera kwa anti basi kuzadya. O tingopita kudzere kwa anti ndiye kuyang'ana ndikasonkheza fana sonkhezatu inetu. Naonkhezera zonse zadya iwo mwezi watha uja. Pesa zadya iwe ndine ndi sikono times 8 zadya iwo anthu. Ndiye ine kwanena kuti zimene zizi sizili pa budget. Ndiye uyesese kuti anthu akwanu akamabwera kunoko sometimes even munthu wamkulu wabwera kunoko moti utenge ukatenge ziboda uzimpasa phika phala ikanteza pepani zativuta umpasa ameneyo phala la mteza adya mawa sazabwera zinabwera Utenga mangungu. Mangungu? Mangungu, mangungu ndi si mangungu ndi uje, ni chimanga mmachikonola kena ndikuchiphika, eh? Mangungu ndikumpasa mangungu aja, ndikuti ija ni mangunguwo. Akwathu. Adye azipita. Akwathu. Akwanu. Eh. So pano akwanu. Ineyo ine ndine mamuna, anthu akuchimuna ndi ovuta. Uzindisiyira ineyo. Akabwera pano ndio tatiyeni tikazungulira kunsewuko. Sindibwera nawo, ndikathamangisira komweko, ndiyathamangisa iwe kulibeko pamuzi pano, panyumba panopo, kuti tizingoti uyo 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 ngati Samariya wachifundo. Ndizakale akazanga, simithulo koma za banja ya iwe ndine. Kodi inu amunanga, inetu zimene mukuyankhulazo ndikumva Good. kwambiriso. Good, good. Kodi inu ndine sitimapita mmakomo mwa anthu? Timapita. Samatipasa chakudya? Amatipasa, koma timapita chingaletu. Baibulo likunena kuti upewe kuyizayiza pakompa m'bale wako, pakuti uzamutopesa. Pewani kuyizayiza, usakhale mulendo ndilo odi odi odi, umamutopesa nzakoyo. Mulendo azikhala kuti akabwera, "Yii, mwali mulipo?" Koma mamawa, masana, madzulo, mamawa, masana, madzulo, chinkhale inuyo. Wabwera mamawa, masana, madzulo ndani? Zinali apazi. Ah, nde mmene abwera muchame imithulo inutu. Ine inetu vuto lake nesowa umbomboyi. Osina umbombo? Eh, Mangopereka. Ine umbombo ndilibe. Mangopereka. Chakudya chilipo, munthu adye. Chakudya palibe, munthu amva kuti pepani, ndilibe chilichonse lero. Nanga mamuna Kumene mamuna ndizimana munthu mamuna inu atabwera zakudya zili mnyumba. Mamuna atabwera ndikuuza niyo ndikufunani, ndikukufunani, mulola? Ayi. Sipati ulibe umbombo, mumukana chifukwa chani? Ah, ah, nzosiyana. Zosiyana. Eh. Chifukwa chani? Inu ndi waine eti? Eh, ndimadziwa kuti ndinawo amuna. Amuna anu. Eh. Zakudya zili nyumba muno ndani? Za alendo, za ine? Zathu. Zathu. Oho, za iwe ndine za ndani? Zathu. Zathunso. Eh. Ziko. Ndinu mufuna kuti ndizita nde inetu sindizitha. Basi, ndizingogwesa main switch. Kuti inocha? Gwesa main switch, kuseka mazi, pepani, mazi ayima, mazi magesi palibepo, tizikuphikirani. Ngati inu samithuloyi. Kuti mithulo ndi chani? Umbombo. Ah. Inu bwezi mutanene pachonchi, if inali wa mthulo ukananene pachonchi iwe. Ah, iya, kunene pano ndi nthawi. Oh, koziko mkambiri. Mtendere. So ifa ndikufunsa, une ufuna akwanu aja kodyera ndi kunoko? Akwanu kunoko ndikubungwe kogawa zakudya? Kuno ndikubungwe kogawa zakudya? Akazanga, inu mwasanduka basi no muje ni Msamaria wachifundo. Iya. Tsono mkhala Msamaria wachifundo, zikudya zisakhala zanu. Ine ndimakuwuza nthawi zonse amunanga kuti zakudya izi sizimayika munthu. Nezikomo. Zakudyazi anthu azisiya akalowa m'manda, kusiya Akazanga, zing'ombe. ndifuna ndikukumbuseni. Taja chaka wiki janali naso. Mukumbukira kuti 2007, ndimakumbukira ma date, 2007 pa 6 May 2007, 6 May, 3 koloko. Natani? Munaphika mbatata. Eh. Mwandipeza? Ehe. Ziwiri mbatata zofira mkati munaphika kuti ndimwere tiyi. Eh. Ndiye ine ndikubwera mana kuti pepani, anabwera malume ndi anzawo, mbatata ziwiri zofira mkati, munatenga mbatata zofira mkati ziwiri kuwapasa malume ndi anzanu ndi anzawo, ndikumwa tiyi. Nabwera ine nya mbatata ziwiri zofira mkati. Mesa ndinakupepesani? Mesa ndinapepesa ine? Imeneyo namva. Hani. Ninapita. Mesa ndinapepesa? Munapepesa. Eh. 2012, 12 sikaleso ya 2012, ine ndifuna ndigule matemba adomasi. Eh. Nakupasani matemba adomasi, naphika inuyo. 2012 yomweyi ndikugula panali pa August 15, half past 11, nani ndifuna ndijesi mamofulumira, ndifuna ndipite kumpira. Nataninso? Inuyo munatenga zakudya zimene zijazo, munena kuti ipepani, unabwera anti omwe wabwerawa, anabwera ndi anzawo, amachokera kutchali chikwatu kuti atazewo kuti atatione. Munatenga chakudya munawapasa matemba adomasiwo, sinadye. Mwanimve saiti? Kodi ndiye Ndimakumbukira. kuti muli nawo mafailo, mafailo? Si mafailo, ma hard cover. Zikuchokera kuti? Ma hard cover ndimalemba kasi moyo wa munthu, kuti tikalowe kumwamba tisanthula moyo wathu. Bwanji inuyo muzikhala ku kitchen, ine ndichokera? Zikomo kwambiri. Inu muziphika, muziyang'anira chifukwa chilichonse, ndi kuti ufa tummalinga tu inu. Ayi, ndimaulinga tu. Eh, eh. Ndimaulinga. Ine ndimangophika tu. Iyayi. Kuti ufa ukuta siku la Pamene pavuta economy, pamene pavuta economy. Hey. Sugar, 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 muzati her sugar, muzati her. Ei, ayi. Mama? Ndi kuli bwino ndipita mnyumba ndikaona za. Musati her sugar. Tikakhala kuti ndino ndisikono tikumwa one week yamatha, koma ndikukuwuzani kuti ndinadabwa ineyo November chaka chathu chomwechi, sugar natha 2 days. Taya mapeyala, abale anu akabwera panopo, sugar, mapeyala. Inu. Mtengo wa mapera ndi upululamo. Fa abale akabwera imapera alipa. Imapera alipa. Ndiye basi shuga ndikumata. Ambuya anu aja akabwera pano suja amanena kuti mtengo umene anadzala ndiwo. Anadzala ndiwo. Eh, Eh. iye samapulula mapera. Amatha kupulula mapera koma nalesa anasiya koma amatenga shuga iwo akwana akabwera ama ndichifunane mkazi anga univese. Ngati wasankha kusandimvera no problem. Koma ine ndili ndi vuto ndi madyedwe apanopo kuti anthu abwera pakhomo panopo tiye tichepese mene tikuwapasa zakudya. Amuna Maniva? ine ndikuva. Makapu alipo a size yaying'ono chonchi. Ku hotelo mata makapu amapanga dala makapu ayang'ono chonchi. Iwo matenga kapu mkunda umene ngati munthu wathobwa kumpasa munthu. Kuno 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 mwambere kumwa tiyi muja thukuta lino. Tiyi uja thukuta lino. Shuga wacho ndiopereke. Ndamva. Manimva? Nanga sananena kuti tizikumverani eti? Eh, akazi amvera amuna awo. Koma ine ndimaona kuti ndikumvereni pa zinthu zolondola zoyenerera osati ndizingomvera chilichonse. Chasala chimozi. Musati chasala chimozi. Inu pabwera kuti alendo tapanga invite. Tikuzaje nawo alendo. Inu ndithu mumatenga kuti mujamo ndiwo sija kuyika muje ni muja. Ndikusegula ndiona kuti nkhuku yonse tu ili apa pa nkhuku yonse. Nkhuku yonse ili apa. Ndi alendo chakwe chakwe. Chakwe chakwe. Muli bwanje muli bwanje. Kuikwe. Nkhuku ndikuija ndikusala ina ndikupita kuja tikaja zosala. Muwerenge. Tanimvese. Alendo alipo angati. Nduna chani. Inu mesa ndimati ndikatenga nkhuku ija ndikamake pamene ndimakhala ndachosapo chinyophiro ndakuyikirani kuko kuti ino mukachoka pamenepo mufunanso kudya mudyere. Ndimakhala ndapatula ziwalo zanu zimene inu mumakonda. Zimene zija umachita koma umayenjeza mu ndiwo muja zimakhala zambiri. Munthu mmodzi angadye zinthu zitatu. Tuja panabwera alendo kunabwera tayi auje andani apo ajamali. Ajamali anabwera ndi akazi awo. Munali munali 7 itapesa tinalipo anthu atatu koma zodya uje ni yani zigawo zigawo zuje ni zosinayika iwe zinango chani zali mu 8 nawerenga ineyo inaja tu chimozi tu. Ndamva. Manimva? Ndamva. Usiku mukambiri. Ndimene manena kuti mkazi mvera na amuna anu. Akazi nukonda na amuna nukonda na akazi anu. Lero ndikukuuza usufuna kunimvera. Usiku mukambiri. Eh eh. Maya sikono. Maya sikono. Nyuzi zitu mulizopya. Tigonera koma. Tikapatsidwa tumwayi sife madolo tikufera njia mbale padziko mpano aluso halipo pomwe angathe kuphunzitsa nkudzudzula zinthu zovuta ndifetu ana amodzi timakondana tiye.